أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 24 tarík, 12 mac, 2025. Aijjar din óilde budbar, onorar muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Mog bagir torfóttun musolman ókkolóre de asé dhahaiyoré dhoilla dhoilla iskul ókkolor mazé miting ókkol gorédde, Arkanor mazé zin Mog bagi ókkol asé hínor fúañti sáñt dibolla buliyaré, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Ar de asé Bangladecóttu kessú manúic ókkol de asé bút maitto aiccé de héndilla sózon manúicoré de asé Mog bagir torfóttun gereftar goijjé de, Mog bagir torfóttun dóri felaiyé de hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi Kunaizan cóor Arkanor bútore tinnán farar mazé de asé militarir torfóttun hámla gorónor zoriya becá beci manúic ókkol nuksan óiye de, becá beci awam pablik ókkol moijjé de hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé Mongdu adde Busidongor mazé Mog bagir torfóttun miting ókkol de asé, boitók goríbolla de asé, cesta ókkol, kucíc ókkol gorér. Zin niki Arkanor mazé musolman ókkol asé, híinoré de asé miting gorí baade zendilla niki Mog bagiye hoó, héndilla de asé solafira goríbolla buliyaré Mog bagir torfóttun hoiyé buli hoiyaré kessú maincé zanai diyé dahá zar. Rohingya musolman ókkolóre dhahaiyoré miting ókkol goijjé Mog bagi ókkole. Miting gorónor fore manúic ókkolóre mesej ókkol dedde, zin niki Mog bagi zendilla hoó, Mog bagir fúañti sáñt diyaré taráre ham ókkol goríbolla buliyaré hoór. Mog bagiye zendilla hoór, héndilla zodi maniyaré solodde óile taráre de asé cánti bafe rakíbo, ar zodi tará zodi Mog bagir hotá no maniyaré zodi uldha zadde óile Mog bagiye de asé furafuri tarár uore ekcen loibo, hén hoiyaré hoiyé buli hoiyaré kessú Arkanottú maincé hoódde dahá zar. Din bodin de asé Arkanor zobinor mazé Mog bagir torfóttun musolman ókkolóre zulum gorónor mazé asé, ki kessú manúic ókkol Arkanor mazé bocobac gorí de asé, hítararé de asé Mog bagiye zendilla hoó, héndilla goríyaré manibolla buliyaré Mog bagir torfóttun de asé mesej ókkol der. Héndilla niki Mog bagi ókkole hoó, héndilla zodi goródde óile musolman ókkole toi baade Arkanor zobinor mazé cánti faibo. Bagi ókkole dhoilla dhoilla ham ogairar mazé, dhoilla dhoilla sodori ogairar mazé de asé, hítarar fúañti sáñt diyaré, Mog bagir fúañti sáñt diyaré ham ókkol goríbolla buliyaré Arkanor zobinor mazé kessú musolman ókkol asé, hítararé de asé mesej ókkol Mog bagir torfóttun din bodin dibolla kucíc gorédde dahá zar. Aró Arkanor dhoilla dhoilla zagar mazé zin niki zulum gorédde asé, híin de asé Mog bagi ókkole no hén hoibolla buliyaré kessú manúicoré cíkar goráibolla buliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun manúic ókkolóre de asé boitók goríyaré, miting goríyaré de asé manúic ókkolóre misá misá, zútha zútha mesej ókkol zanaibolla kucíc gorér. Hás gorí Arkanor zobinor mazé zin zulum gorér híin de asé musolman ókkolor zin parti asé, zin ARSAr mujahidin dóri dhoilla dhoilla partir báiyain asé, hítarar gaar uore elzamoré tuli dibolla buliyaré kessú manúic ókkolóre de asé bútore bútore Mog bagi ókkolor torfóttun manúic ókkolóre de asé hotá ogaira ókkol hoódde héndilla zana giyé. Hás gorí Arkanor zobinor mazé zinor zulum gorédde asé, ze manúic zinor de asé ottasar gorédde asé, bekkúlun onora añára zani de hotá, bekkúlun Mog bagir torfóttun ódde zulum, bekkúlun zulum gorédde Mog bagiye, zalem sorkar táite zalem sorkare gorí. Toi ehónor thaimor mazé zibá zalem Mog bagi, ducmon Mog bagi, híba de asé musolman ókkolóre dórmore forok goríyaré de asé Arkanor zobinor mazé mozlum koumoré zulum goré. Toi hás gorí ze báiyain inoré Arkanor zobinor mazé Mog bagir torfóttun de asé mitingor mazé dhahaiyoré, boitókor mazé dhahaiyoré de asé dhoilla dhoilla mesej ogaira ókkol dedde, Mog bagiye zendilla hoó, héndilla fúnibolla buliyaré, Mog bagir hotá mutafek solibolla buliyaré hoódde asé. Hás gorí de asé zin Arkanor mazé mozlum musolman ókkol asó, onora Mog ókkolor, kafer ókkolor, zin niki musolmanor ducmon ókkol asé, 2024or mazé doriyar sóoror mazé musolmanor fuaindóre de asé dron hámla goríyaré cót cót manúic ókkolóre de asé Arkanor zobinor mazé cóhid gorí felaiyé. Hítara ducmon hínor hotá no fúniba buli, onora no maniba buli añára acá gorí. Hás gorí añára Rohingya koumor zedún guruf asé, musolmanor mujahidin guruf, honó hálotor mazé awam pablikore dhoilla dhoilla zagar mazé de asé zulum ottasar no goré, incállah no goríbo. Bangladecór estániyo sózon foijjonto maincóre de asé Mog bagir torfóttun de asé gereftar goijjé. Zin niki, ze manúic zin niki zalamaitto bút maribólla buliyaré, nizor femilire solaibólla buliyaré, Bangladecór bodhari elakar mazé de asé, Arkanor bodhari elakar mazé zal maribólla aiccé, mas tas saibólla buliyaré, héndilla sózon foijjonto maincóre Mog bagir torfóttun dóriyaré de asé hóbor sára bana félaiye. Bangladecór zin niki estániyo manúic asé, hítarar femilir torfóttun becá beci perecani, ocánti zahir gorédde asé. Din bodin de asé Mog bagi aiyónor foloti Bangladecór hékule zodi zal maredde óile Arkanor bodhar hékule faraiyé hén hoiyaré Mog bagir torfóttun de asé hámla goríyaré de asé taráre dóri félai, taráre gereftar gorí félai hén hoiyaré zendilla niki yar age dóijjilla manúic ókkol asé, tarár torfóttun kessú mesej ókkol dil diyó dahá giyé. Hás gorí ehónor thaimor mazé yó din bodin de asé Bangladecór estániyo manúic ókkolóre de asé, zin niki zal mariyaré mas tas saiyaré háde kessú báiyain asé, hítararé de asé Mog bagir torfóttun zulum ottasar gorédde yó dahá zar. Toi Arkan Reconnaissance cóoror mazé de asé militarir torfóttun háwaiya hámla gorónor zoriya tinnán foijjonto farar de asé militarir torfóttun furai di félaiye, furai donor zoriya de asé beca beci pablik ókkol moijjé, ar de asé gáil óiye, beca beci manúic ókkolóttun de asé dhoilla dhoilla sompotti ókkol nuksan ói giyé hén hiyáre hoódde dehá zar, 22 taríkka óiye buli hiyáre de asé lekí diyé dehá zar. Toi ehónor thaimor mazé ziyán niki militarir torfóttun Reconnaissance cóoror mazé de asé háwaiya hámla gorónor zoriya beca beci manúic ókkolor gór ókkol ar de asé dhoilla dhoilla cis bis ókkol nuksan óiye hén hiyáre de asé Arkan cóorottún zanai diyé dehá zar. Toi hás gorí aró Arkan Rohingya Salvation Army ar de asé Mog bagiliyaré din bodin Mongduwati Busidongor mazé de asé maramari ódde, lorai ódde, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin kamiyabi ókkol ór. Toi hás gorí aró Arkanor bútore Mongduwati Busidong Rasidongor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loi ar de asé Mog bagiliyaré de asé beca beci maramari ókkol, lorai ókkol ór. Alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army Mujahidin party ókkol fottí uggwá mukabelattún Allaye tarare kamiyabi gorér. Rohingya koumor muúntu kessú kessú VDP ógaira ókkol niyalai diyé diyó dehá zar, zendilla niki Arkan Rohingya Salvation Army training ógaira ókkol dedde Musolmanor fuaindóre Arkanor zobinoré hásil goríbolla buli ar din bodin kucíc ókkol mehénnot gorédde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé zedún mujahidin ókkole mehénnot gorédde asé, Allah pake fottí uggwá mujahidin partyr báiyaindóre kafer ókkolor mukabelattún zitaibolla buli ar Allar hañsé bekkúnore dua goríyum. Toi añáre onorare yó Allah pake fottí zonore Arkanor zobinot zaiyóre Musolmanor hókolla buli ar Musolmanor azadilla buli ar Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa furai di félai de hínor bodola loi faribólla buli ar añára fottí zonore jihad gorí faribólla kobul gorók. Ehón foijjonto ze báiyain jihad gorédde asé, tarare yó fottí zonore Allah pake kafer ókkolor mukabelattún zitai rakók. Hás gorí fottí zonor dilor acá, monor acá Allah pake fura gorí douk. Añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.